Akthui! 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 Tuliram Ronghang chobaidet! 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 Tuliram Ronghang chobaidet! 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 Himanta Biswa Sarma chobaidet! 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 Himanta Biswa Sarma chobaidet! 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 BJP durniti sorkar nosolibo! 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 BJP durniti sorkar nosolibo! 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 BJP durniti sorkar nosolibo! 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 BJP hakthui! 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 BJP hakthui! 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 BJP hakthui! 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 No eviction! No rest! No eviction! No rest! Hemprek longle-te! Hemprek longle-te! Hemprek longle-te! Metheng tom kachesong thelailo. Pini Karbi Anglong arat chini, district hini Karbi Anglong arat chini. BJP a-government Karbi Anglong nangcharilo pu pen ke Karbi Anglong arat keduk kesung lo, lapen Karbi arat alongle phele kekon lo. Lapen ke Karbi Anglong arat aphan pini arni ta Tuliram Ronghang kepachobailo. Lapen ke PGR, VGR kachesong sitame alangli aphong aphong Karbi Anglong arat aphan kepachobai, aphong aphong Karbi arat aphan lamchak kipi, alangli laso lamchak pen kepaplengple, lasi non amang ke netum APHLC pen kachesong ke lalo, nelitum Karbi Anglong arat kesung pen jok nangji, lapen ke Karbi Anglong alongle kekon an sitame nelitum Karbi Anglong arat atumsi cherai long nangji. Lasi non Karbi Anglong arat aphan aphong aphong election ahut kepachobai, lamchak kipi, lason abang ke nelitum APHLC asong pen abang ke, ba Karbi Anglong arat atum abang ke chechak chelo. Lasi non kevangji MLA election abang ke, Tuliram Ronghang a-government aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen plungsi kemesen a-leader atum aphan pangnisi, pini Karbi Anglong arat akeduk kesung aphan kerap thek a-leader aphansi, Karbi Anglong arat atok ano kedo atum sitame, non adua election abang ke vote joksi, Tuliram Ronghang government aphan abang ke Karbi Anglong pen plung nangpo pusi nelitum pini laso erset plungset kachesong. Jongsi nelitum Karbi Anglong arat atum jongsi non pen chematha krang pute kevangjilang an, ilitum ansose si ilitum keduk kesung chetong nanglang. Lapen ke Karbi Anglong arat abang ke non abang ke keduk kesung chot kali, Karbi akhei masi morning si kevirdetji. Pini Karbi Anglong arat aphan Tuliram Ronghang alamchak kipi an sitame, alangli kepachobai pen loksi alangli keklem, alangli Karbi Anglong arat aphan la 30 department atangka an sitame alangli inutvet si joidet. Ante Karbi Anglong pini development piklo pu. Ante tovar konatlo? Ilitum ketheklong, aduk jangplung, langbung langpet angse. Non nungkreng ahut abang ke aduk saide. Mo barikha vanglo pute ladak abang ke inghan angsepo, langbung saidepo. Lapen ke dolong kave. Non ako abang ke nungkreng lang apot hat un-edetji langroi ta. Sitame barikha kevanglo pute, school kedun osomar pen danglo. Keso ke-un-e kechepon atum ta siksak pik. Lasi Karbi Anglong chingthur piklo kipu, kipudun atum an abang ke lake kemanghu atum pusi netum APHLC pen kejongdundetpo. Lasi netum abang ke kachesong abang ke ingtontelo, netum APHLC abang ke okor election hai nangji pu aphan chot kali. Nelitum asar nangthanlo, Karbi Anglong arat chechini pame nangji kopi aphansi election pu. Lake mesen a-leader ingvai pen Karbi Anglong arat aphan kepachingthur nangji toklang pen danglo. Se kachelang, tovar, dolong, lapen lo kacharli, angton pen 30 department chingthur nangji pu aphansi, nelitum APHLC ke election sitame contest dunpo, lapen netum ke election sita kethurdun. Ante netum pulo, CEM Doctor Tuliram Ronghang ke heno alangli chobaidet pulote non kevangji election abang ke kemesen abang phungvai nangji pu. Te komat abang pusi kemesen Karbi Anglong non ma netum kechetheklong ketheklong. Non amat netum kechetheklong abang ke komatlo pute, komatlo pini Sixth Schedule alam nangkethan. Sixth Schedule aron ason ateng pu komatlo ta nangkethan ante. Pini netum APHLC aphan nangsorsa, APHLC atum ke thang rap lok thekthelang pu, nelitum government ingni longlo mante. Tuliram Ronghang, tumi tumi dikle CEM ke chochot kalilo. Ha Congress adin akai pen ahutsi CEM alangli kikhilo. Tente kopi pusi 244A sitame, pini laso apot pachun thekthedetlo ante. Alanglitum ladak Karbi Anglong along, mei meeting along lake ningje re nangji kali lake. Ha assembly along te alangtum ningjedun nang. Non ke alanglitum abang ke kepachobai, la non abang ke hala PGR, VGR along abang ke, haladak ke alangli pudam hai, je ration card nangthanji puta. Non ke Singhason alongsi ningjedam chot. Je pini ration card kipi ke lake Tuliram Ronghang akhei adat kali lake. Lake government pensi kipi lake, badu government le dos me longpo. Ante alangli ke lake ingthanji pulo ration card, komat ma vote kejokje atum, BJP aphan vote kejokje atum an ke. Ante hala High Court pen je PGR nang ladak order nangpelo, PGR VGR ta kevik thonji aphan order do. Lapen ke Hala separate voter list ta keselamji aphan sitame High Court pen order dolo. Tangte kopi pusi la voter list ta ingthan tha, haihedet lonte. Aphrangsi la voter list ingthan tha. Alangli ahimut do pute. Lasi Tuliram Ronghang non ateng pute Karbi akhei aphan kechingthurji aphan kalilo, isai pen ke pavirlo. Laso apotsi Karbi Anglong arat chingthur thekthe. Pini contract do-an bir kelongle saide. Lapen ke pini voreng keklem atum an, pini bainong kelongle saide. Ante Karbi Anglong arat konatsi chingthur le? Pini sakuri do-an bang ha Uttar Pradesh pen hai, Bengal pen kevang atum, angtan pen kevang atum ansi sakuri an la, contract anta cherai la, business anta cherai la. Ante Karbi Anglong atum abang ke non abang ke hajira akam kechongdat adim anta ave, non abang ke akaprek a-state dam nangji. Hadak kithi kejang dam atum ke hisap to nedetlo. Ante Karbi Anglong kechingthur lahelo ma ante. Pini Karbi Anglong arat atum jongdak nangji. Tuliram Ronghang ke ap elo dan delo ason a-CM ke Karbi Anglong arat aphan kerai thekji a-CM kalilo pu abang ke nelitum APHLC pen kejong dun daklo. La-ansi neli pini pachinilo. Tangte ison alam, Duarbagori constituency pen cheklok Karbi Anglong kanglong an sitame arnivangsi la ruling party along kemarch dun lakhasi un-e, tangte non kevangjilang MLA election APHLC party kehaidetji aphan nangli ko-an ning chethedam do? Ladak ke APHLC det ke Duarbagori chot pu kalilo. Pini ladak mass joining do rep pule lake ilitum ke BJP haivekpo pu kali. Lasi ladak ke monit aning angthin chinilo ma. Mo lake apor election ahut si nangthanpo. Kedamtang ilitum theklonglo BTR lo. Haladak ke ha Hagrama hai pu monit atum bisas damde. Setame kopi pusi hadak Hagrama haidetlo. Lake monit atum aphan tangka pen namre pule ilitum ke election haipo pu alam kali. Ahok pen kematha nangji abang ke ilongri aphan, ikhei aphan, lapen ke ilitum ke ha 244A aphan pen Sixth Schedule, ako Sixth Schedule implement nangji, la aphan si monit atum matha nangji. Pini ration card aphan, Orunodoi aphan le matha damchot nangji kali. Ilitum ke matha nangji ke mo mo ove aphan, non ove aphan le matha chot nangji kali. Lasi nelitum abang ke ining thelo, ladak abang ke non pen abang ke nelitum APHLC pen setame MLA abang ke haidunpo. Dolamara ahavar along nanglitum la pini kachesong amei ade kangthur ason thakthak si along kaprek havar setame lapuson kachesong padopon ma? Nelitum laso abang ke sisik ting. Lasi nelitum abang ke non nelitum setame tangka maha kave pu aphan chot. Nelitum along pini APHLC along nangkedun an ta nelitum ke tangka maha pen le kenam kali. Bang aning kechethe ba bang khei longri aphan kematha ba Hemprek aphan kematha ajoine si nelitum APHLC along ke aning aklong pen bang vote nangjokdunbomlo, nelitum avote kambom le. Ha kecheng pen MP anta nelitum abang ke avote kambom le. Nelitum avote abang ke deduction ave le. Lasi nelitum abang ke ning Alangtum slogan me-o, "Beti Bachao, Beti Padhao" pu ta alangtum pu. Pini ilitum "Beti Bachao, Beti Padhao" আমি ক'ত দেখি পাইছো? আৰু এটা কথা, তেখেতৰ যিখিনি শ্লোগান, "বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও, জাতি, মাটি, ভেটি", আমি কোনো ৰক্ষা পাইছে? আমি খিলঞ্জীয়া হৈ এতিয়া মাত মাতিবলগীয়া কেলে হৈছে? আমাৰ মাটি, আমাৰ সুৰক্ষা নাই। আমাৰ মাটি এতিয়া শেষ হ'বলৈ হ'ল, শেষ পৰ্যায়ত আহিছে। সেই গতিকে আমি হুঁশিয়াব কৈছো বিজেপি চৰকাৰক। বিজেপি চৰকাৰ যেতিয়া নেকি অসমৰ পৰা আঁতৰি নাযায়, তেতিয়া আমাৰ জুবিন দা ডাঙৰীয়া সি ন্যায় নাপায়, সেইটো স্পষ্টকৈ আমি জানো। আৰু কাৰ্বি আংলং যিখিনি ইভিকশ্যন আমি দাবী, বহুত দিনৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহি এতিয়া দাবী, আমাৰ এই দাবীটো পূৰণ নহয়। এইটো বিজেপি চৰকাৰ যেতিয়ালৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং থাকিব, তেতিয়ালৈকে আমাৰ কোনো ইভিকশ্যন ইয়াত নহ'ব। PGR, VGR কথাটো দূৰৰ কথা। আমাৰ বলংকম আজি এতিয়া দেখি পাইছো বকলীয়া, তাতে এতিয়া 2-3 দিন, একদিন ইভিকশ্যন কৰি কেইটামান ঘৰ তাত ৰাখিছে। আমাৰ যিখিনি কাৰ্বি আংলং যিখিনি আছে, যিমানখিনি তাই উচ্ছেদ কৰিছে, তাত কোনো মন্দিৰ, কোনোবা ধৰ্মৰ কিবা হেৰি, কোনো তাত মানে হেৰি একটাও মানে সিহঁতি বচা নাই। কিন্তু তেখেতৰ কাৰণে সেইখেতি মন্দিৰটোৰ কাৰণে 3 দিনটো সিহঁতি সময় লৈছে। সেই সময়ত আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিখিনি ইভিকশ্যন, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ইভিকশ্যন আমাৰ যোৱা বছৰ আমাৰ KYF, তেতিয়া সময়ত ইভিকশ্যন হৈছিলে, তেতিয়া হ'ব ক'ত এজন আছিলে মানুহজন, সেইটো আমাৰ, এই গতিকে মানে যাতে যেন বিজেপি চৰকাৰ আমি মানে ঘিণ কৰিছো, এতিয়া মানে ঘিণ লাগিবলগীয়া কথা, মানে সেইখেতি বহুত বাৰ মানে মিছা কথা কৈছে। আমাৰ লিপচন ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, আংটং টি ডাঙৰীয়া, সেইখেতক মাতি পেলাই কিমান দিন সেইখেতক চুক্তি দি পেলাই আজিলৈকে 10 দিন ভিতৰত বুলি কৈছে, আজি 10 দিন হৈ এতিয়া 1 বছৰ 1 মাহ হ'বলৈ হৈ গ'ল, কিন্তু ইভিকশ্যন হৈছে জানো? সেই গতিকে আমি স্পষ্টকৈ ক'ব খুজিছো, যাতে যেন বিজেপি চৰকাৰ নোহোৱা, বিজেপি চৰকাৰ নোযোৱালৈকে মানে আমাৰ ইভিকশ্যন কোনো পক্ষে হ'ব নোৱাৰে আৰু জুবিন দা ডাঙৰীয়া আমাৰ ন্যায় পাব নোৱাৰে। সেইটোৱে আমাৰ, আপোনালোকক এইটো জনাইছো আৰু। Cholo parpiklo, lapen Karbi Anglong tribal pen Karbi akhei do-an asmat tame mihin pen kardom pi pajirlo, kardom. Lasi paningve nelitum laso metheng toma a program kedengpon ke lahenlo, non chot lapu kali, kedamtang ahut ta nelitum penang an laso program dengponlo. Bonta lahai program kechunche pen ajoksi nelitum pini anta laso program dengbom langkoklo. Lasi jasemet nelitum program kedengpon ke lake lahenlo. Nelitum number one ke nelitum ke Sixth Schedule implement nangji. Sixth Schedule aron ateng pensi Karbi Anglong ke chari chalon nangji. Laso alam pensi nelitum paningve dolo. Lapen number two ke nelitum ke 244A implement nangji. Lapen number three labang ke lahenlo, nelitum longle phelang seme ilitum tribal atum si longle patta ta longchot nangji. Lapen number four abang sakori bagori an seme ilitum Karbi Anglong tribal aso an si longchot nangji. Lahai akemang nelitum dolo, lasi la jasemet ke PGR, VGR aphuthak pen ta penang an Karbi Anglong ke kapepen pilo, sagilo. Halasi hala PGR, VGR ke non pen le kachesong lapu kali, ha 24 plus ahut pen, Kathar sar nelitum aphan kejau ahut pen tame laso PGR, VGR ke chesongbomlo. Non apor hule PGR, VGR pu kaningje chot kalilo. Bonta halaso pen kachesongbom tame ke-un-e pen ajoksi pini arni an tame kaprek kaprek akhei, kaprek kaprek asong atum ta nangsengsi laso aphuthak chesong-ilo. Lasi nelitum APHLC atum ke non lapu kali, la kadokave Songbidhan along ketoktang ateng, ilitum asar J I Kathar nangkethan Sixth Schedule aron ateng akam chunche tik ke nelitum APHLC atum ke chesongbompo. Lasi nelitum ke Hemprek longle tik ke sangselo, Sixth Schedule implement metik sangselo, pen Karbi akhei, lapen Inglong aso akhei do-an, la Karbi Anglong along isipet kepangrumji aphan nelitum sikbomlo, lapen non chingrumbomlo, la chingrumlo te nelitum party ke kehailo, lapen non MLA ahut pen tame nelitum APHLC ke haivekpo pusi nelitum ning thedam. Lasi nelitum non apor kadokave Karbi Anglong arat aphan choningri lahenlo, Karbi Anglong arat je tribal lapen Karbi atum do-an, nelitum ning isipet pen laso election aphan ke joklonang, joklo bol atum kehai, lake Karbi kehailo, tribal kehailo. Lasi ilitum tribal atum, Karbi atum haihe tik ke, ilitum akhei atum sungbompo, thibompo, non kedamtang ason anchot kalilang, kevangji ansi sungbomlang. Lasi neli lam than-o-elo, non ephong ke Karbi akhei atum ta le lulelo, reserlo, lasi non kevangji abang ke kaprek aphan badu tame, ajat le klem, ajat le damsi tame, vote abang ke APHLC aphan rijok lapu pusi neli ahin pen ning thedam. Tangte lahenlo. Angtong Ingti Kathar. Social media pulo tangte lake monit atum kaningje tha ta do, kisuman abang ke fake news ta do, kisuman ke AI pen keselam ta do, lahai alam abang ke non mane nelitum along ke APHLC along abang ke, alangliphan sor sor abang ke nelitum chethan chethan the arju ta arjulongle. Sor labang sor lang, sor sor se non amat ke nelitum sor ponpe. Apen ke sor nangji adim ta avedet tahai. Alangli keklem kedam aling ta mesen pusi nelitum mathadam. Laso angbong ko mane hem isi angbong tame penanso ta ilitum kachebong chok ta dodo, sita chekak pun kala sone kali. Lake nelitum party APHLC dade, lake BJP along ta kachebong do, suki table chivarlap ta do, ahem ari chi bechi kailap ta do, BJP chot kali, Congress ta do, political party along lake dolo. Lasi lahai angbong ke nelitum APHLC angbong, la nelitum arlo alam lo lake nelitum jongsi lake chokche do pu nelitum chepakeng masi lake nelitum kevangji apor anta isi vasi doji. Tangte ja election along te APHLC atum kedunri pu kopi apotlo labangso aphuthak? Laso election along aphuthak kedunri pu adim ke lahenlo, ilitum asar lo, Tuliram Ronghang. Je laso election ke ahut ke Tuliram Ronghang hem ke kai ke APHLC. Laso amen pensi vanglo. Lasi actually ke laso abang ke dunlo pulo tangte nelitum akesung do. Lake mo apor ahut nelitum aphan tame APHLC atum sunglele, laso alam aphuthak dolo, lapen laso election aphuthak ke PGR VGR election ke nelitum le keklem kle lapu kalilo. Nelitum ta klemsoplo. Lasi election jongsi chipaihe te, laso Karbi le chingrum non, ajat le chingrum ta un-e pu ke nelitum chinidak. Lasi non kedamtang ta aphong aphong atok kedo sitame ilitum kechun theklongle. Lake election komat atumsi haiji ma, halake hai atum jongsi iklem pipe pulo tangte ilitum rat kethur pak chot ke un-e. Rat kethur ke konatlo, ilitum vote kejok henlo. Rat kethur ke vote komat aphansi joklapji ma, hala joklap abang henlo. Rat kachetolo. Lasi pini Tuliram Ronghang masi rat atum joklo. Seta Tuliram Ronghang pini arni laso election klemsedet. Aphong aphong rat aphan jongthui. Laso apotsi non kevangji election ke Tuliram Ronghang aphan vote jokje. Lapen BJP a-government ke Karbi Anglong tribal atum jokje pu nelitum dak klangdaklo. Tangte labangso PGR eviction unji ma un-e, nangli ning kethe ko-an do? Laso adim abang ke nelitum ke pudakji je eviction se. Lake already Tuliram Ronghang mate ningjelo, lapen Himanta Biswa Sarma mate ningjelo. Lake eviction se. Athe non eviction se pu adim ke nelitum klangdak theklonglo. Tok kedo ra ya akam ta avelo, lake aphong aphong tame eviction lake Chief Minister masi pulo, longle phelang aran ke lake council. Lasi council atum aning hang de pini ta eviction un pusi aphong aphong ta ningjelo, pini pi apot eviction haihedet. Lapen alanglitum eviction notice kepidam ke lake, ene eviction, pene chot, vekson pusi pu. Drama. Drama pu adim ke lalo, je laso eviction notice kepidam ke nangtum ja, central pen ba pilo court pen stay order chena mut pusi kepare dam ason. Lasi non ilitum chetheklonglo, konat nat ke PGR ke eviction se, ladak ke stay order kechevan atum do, lasi non mat eviction se pu ningjelo ke ante. Lasi ladak ke eviction selo, lake ene mun rat aphan pachobai cholo. Lapen aphong aphong la non Karbi ante Karbi pu kachesong litsong atum, aphong aphong da Guwahati kedam, lake kedam reji akam ta avelo. Kopine arlo arlo alang kopine kedo tong kedam mane pine la ilitum pudak ke. Seta nelitum kamatha dam ke, aphong aphong kachingki so pado ke, kopine kema alangtum alangchak, kopine arlo amethang jongjong aphan doma pusi nelitum kamatha dam. La. Si itum si itum haidet pulote lake nelitum eviction vekji, lake nelitum asar abangke ahok lake alangli klem vekji labangke. Te non BJP sorkar dobomlo, BJP sorkar atum hemprek vanthek ma vanthekthe nanglitum ahin pen, nangli ahin pen pilo puji? Lake vanthekthe neli pudakji. Alangli kevanji pulote alangtum ha kecheng ko-anlo non pen ke alangtum batai ko-an adeng alangtum hai-etlo. Jongsi alangtum laso hemprek nangvanpi vekji pulote alangtum ha kehai kecheng ali pensi alangtum nangvanpi detji. Lapen hala kopilo ho, la voter ID tame keche kebi aphan kangthan nangji pu sitame alangtum aphan ke laso order pi-etlo mati di. Sitame alangli non pu sitame alangtum la sitame ingthanthe. Ante hala ningthanthe ke kosonsi hemprek kevanpo labangke. Lasi nelitum ke ning thekthe labangke hemprek nangvanpi tangpo abangke nelitum ning masi thekthe. Tuliram aphan abangke. Te Karbi Anglong development, develop piklo pu. Nangli de Duarbagori lo Karbi Anglong arat lo ma Nilip gute lo. 26 constituency lo ka develop ke kachelar do ma ave? Nangli theklong theklongle. Theklong theklongle ta ke rat atum theklonglo ke. Kedam kevang sitame ko-ansi kesiksak se ma lapen kon atok ano kedo konatsi tovar kedo ma kave ma, kachekirla konatsi ketheklong ma. Non hala itum Deithor along hedi longle nangpasur laso pen nangklempiji pe he la klemkle mati di lapu-an verji. Labangke. Ako mo ke na non nangklempipo lake mo ke hedi election do pulipo ke. Election chaklo pulipo lake nangklempipelo lake. Lahenlo. Lasi lake atok ano sitame itum kedam konatsi itum dam thailo itum theklong lap tovar abangke konatsi me Diphu along abangke mesenlo sitame itum atok ano rong abangke meme mati. Inglong arlok dolang lapen atok ano dolang rong arlok. Halahai keklemkledet ke lapen konat ne langroi langjeng school kedam atum sitame theklonglo ke di, nangtum media atum nangtum paklangpiklo mati di. Lasi kadokave ta rat atum ta theklonglo, konatsi develop lo. Alangtum poi development piklo. Karbi Anglong chingthurpiklo pu alangtum pupu hedi. Sitame ilitum rat atum theklonglo. Lasi aphong aphong ke rat atum sitame ludun nangnelo. Labangke. Lasi ning thedun nanglo BJP aphan ke. Itum Tuliram aphan ke batai batai ke muffler bak damra nanglo neli rat atum aphan kepuji pu abangke. Lahenlo. Lasi ilitum kadokave sitame chingthur ma chingthurthe ma, lapen develop ma develop ma ke kadokave rat atum ta theklong sarlo mati di. Lasi batai batai ke muffler tar bak damra nanglo. Lahenlo neli ke rat atum aphan kepuji pu abangke.